tau lotu. Hangai fofonga mai ʻEiki, ako Tohi Tapu, ʻamanaki ke mau kamata ni, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama e homau ngaahi ongoʻanga kotoa pē, ʻilo fakapapau ko e mau fai ngāue, ko e mau fāfā pē he poʻuli lahi. Ka ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga fakamaama kimautolu ke momona, pea mo e loloto mo e ʻelito ʻa e Tohi Tapu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ke fakamālohi homau ngaahi laumālie, tokoni ʻa siʻi kau malanga, kau akonaki, kimautolu, ngāueʻaki e ngaahi potu folofola ko eni, ke talaki ʻa e fakatomala, ke uki ʻa e ofi ʻa e puleʻanga ʻa e ʻOtua, pea ke mau ʻā ʻo teuteu homau ngaahi laumālie, naʻa kuo vave ʻa e ifi e talupite. Mau lotu ʻi he mahu ʻo e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kiʻi kole pē ke u hūfanga pē he fakatapu, toutou ʻaofaki atu mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike. ʻAtā e faingamālie ko eni, hokohoko atu ai pē ʻetau vahevahe, fakalotolahi kiate kitautolu, ʻikai ke ngata tokonia, fai hono kinikini, pea mo hono huluhulu e ngaahi potu folofola ko eni ki hano malangaʻi, kae ʻumaʻā foki e meʻa tēpū ke ofongi fakaʻaho pē. Hoko ko e meʻatokoni fakaʻaho, ko e fakaneifua fakaʻaho pē hotau ngaahi laumālie, ke tau fanongoa e folofola, lahi ange ʻa e taimi ʻo e feohi pea mo e ʻEiki, pea ʻoku ou tui ko e koloa fungani ia ki he fononga ʻa e kāinga tui pea mo e kāinga kaungā Kalisitiane kotoa pē. Talitali fiefia kimoutolu ki heʻetau polokalama ni. Ko e lēsoni ʻoku fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo pē ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi he ʻEvangeliō ko eni ko Luke. Pea ko e vahe 12, pea ko e veesi 32 ki he veesi 40. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke vahe lalahi, ke konga lalahi ʻe ua. Luke vahe 12, veesi 32 ki he 40, ʻa ia ko e veesi 32 ki he veesi 34, mei nofo e talanoa ia ki he koloa fakalangi. Talanoa ki he koloa fakalangi. ʻA ia ʻoku mahino kapau ʻoku ʻi ai e koloa fakalangi, tā ʻoku ʻi ai ʻa e koloa fakamāmani. ʻA e koloa ia ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ke tau mavahe, ʻo ʻikai ke tuʻunga ai pe fai ai ʻetau langa mo ʻetau fakatupu koloa, ka tau langa ki ha koloa, ʻa e koloa ʻoku tuʻuloa, ʻa e koloa ʻoku ʻikai ke ʻosi, ʻa e koloa ʻoku taʻengata, ka ko e koloa fakalangi. ʻA ia ko e veesi 32 ia ki he veesi 34. Pea mei he veesi 35 leva ia ki he veesi 40, talanoa ia ki he talanoa ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki faitotonu. Tamaioʻeiki faitotonu. ʻA ia ʻoku ne ngāue ʻaongaʻaki hono taimi ke ne teuteu hono laumālie, telia e hoko mai ʻa e ʻeiki taʻane ke fai ʻa e kātoanga. Pea ʻoku ou tui tau fononga pē he ngaahi veesi, tau ʻamanaki e tokonia kitautolu. ʻIkai ke ngata e huluhulu e ngaahi folofola ni kia kitautolu kau malanga, ka ko e huluhulu e meʻa tēpū ke tau ako fakaʻaho pē mei he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ke ofongi ki ai, ʻikai ke ngata ʻetau ʻilo ki ai, tau fanongo ki ai, tau maheni pea mo ia, kae meʻa tēpū ke tau moʻui ʻaki foki, ke tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola. Sai, Luke vahe 12 veesi 32 ki he 40. Tau kamata ʻi he koloa fakalangi, ko e talanoa e koloa fakalangi. Veesi 32 ki he veesi 34. Fakatokangaʻi ange kimuʻa ke tau hoko atu ki he ngaahi veesi ko eni, ke taki mai ʻetau fakakaukau pea mei he vahe 12, mei he vahe 12 kakato. Manatuʻi ko e hoko atu ʻa e koloa fakalangi ia ko eni, pea mei he veesi 13 ki he veesi 21. Veesi 13 ki he veesi 21, ngaahi veesi kimuʻa ʻo e vahe 12, ʻoku talanoa ai e talanoa ʻa Sīsū, pe ko e tali ʻe Sīsū e tali ʻa e fehuʻi mei he tangata naʻa ne fai. Pea mei he lotolotonga e kakai ke kole muʻa ki hono tokoua ke vahevahe ange ʻene koloa. Pea fai ai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā ʻo e tangata fakatupu koloa, tuku ʻene koloa pea tokua ko ʻene laumālie ʻe nofo pē ki heʻene koloa ʻo kai mo inu he kuo ne hela hono teuteu ʻene koloa. Pea talaange ʻe Sīsū ʻikai. ʻE hoko mai ʻa e pō pea mo e ʻaho ia ʻe fekau ho laumālie ke mavahe. Pea ui ho laumālie, ka ko hai te ne tauhi, ʻe kei tauhi pē koe ho koloa. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e talanoa ko ia ki he mahuʻinga ʻo ʻetau fakatupu koloa ʻo ʻikai ko e koloa ʻo māmani, he ʻoku kai pē he ane pea mo e efu. Hūfanga he fakatapu. Ka koloa ʻo langi, ʻa ia ʻoku tuʻuloa. ʻA ia ko e hoko mai ai veesi 31, veesi 13 ki he 21, pea toe hoko mai eni ia, hono toe hanga ʻe Sīsū ʻo rephrase mai, ʻo toe fakamahino mai ʻa e meʻa naʻa ne talanoa ki ai kimuʻa he veesi 31, pea mei he veesi 21. Fakatokangaʻi ko e fuʻu vahe 12 kakato, kuo pau pē ke nau felālāveʻi. felālāveʻi ʻa e ngaahi veesi kotoa. Neongo e ngaahi ʻiveni mo e ngaahi talanoa kapau te tau lau ʻe afo taha kotoa pē ia. ʻIkai ke ngata ai ko e vahe 12, ʻoku afo mai pē mei he vahe 11, vahe 11, ko e talanoa ko eni fakamalanga. ʻIkai ke ngata ai, he vahe 12 ʻoku nofo kotoa ia he kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke. ʻIkai ke ngata ai, nofo ʻa Luke ʻi he ngaahi kosipeli ʻe fā ʻi he Fuakava Foʻou. Sio, ʻoku ʻi ai e ngaahi platform ʻoku nofo ai ʻa e ngaahi potu folofola, pea ʻoku pau pē ke nau felālāveʻi, pau pē ke nau ʻuhinga, pau pē ke nau fetalanoaʻaki. Sai, ko e veesi 32 ki he veesi 34, ko e hoko atu ia e talanoa ʻi he veesi 13 ki he veesi 21. ʻIkai ke ngata ai, hili ko ē e veesi 13 ki he 21, hoko he veesi 22 ki he veesi 31, talanoa ai ʻe Sīsū ia ʻa e loto, ʻoua te tau loto moʻua ki ha meʻa ke tau kai, pe ha meʻa ke tau inu. ʻOua te tau loto moʻua he ngaahi koloa ʻo e māmani ko eni. Ka tau fuofua kumi, ka tau kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Meʻa mahuʻinga ia ke tau loto moʻua ki ai. Pe ʻoku tuʻu hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Meʻa mahuʻinga ke tau loto moʻua ki he māmani ko eni, ke ke fakapapauʻi mei he ʻaho ki he ʻaho hoʻo moʻui, hopo e laʻā ke ne tō. Fakapapauʻi nai ka te hū atu he matapā ʻo e mate, te ke ʻalu nai ki fē? Ko e fehuʻi ia, ke mahino kiate kitautolu kaungā Kalisitiane. Te tau ʻalu nai ki hēvani pe ko e ʻalu ki heli? Meʻa ia ke tau loto moʻua ki ai, meʻa ia ke meʻatokoni mo, ʻikai meʻa lelei pē ko e meʻa pē ke tau tokonaki, fokotuʻutuʻu lelei, fai ʻetau fanga kiʻi palani, ka kuo pau ke ʻave kotoa ia ki he palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. Hangē ko e talanoa ki ai e tohi Palōvepi. Kitautolu pē ia, Palōvepi vahe 16, ko kitautolu pē ia fai e fakakaukau fakaetangata. Ka ko hono fakaʻuli e vaka, fai ia he ʻOtua. ʻIkai ke, ko e veesi 22, ʻoku ou talanoa pē he ʻoku ou hanga ʻo kinikini mai, huluhulu mai, ke tafe mai mei he veesi 13 ki he 21, hū atu ki ai veesi 22 ki he veesi ki he 31, ʻoua loto moʻua, pea hū mālie leva ki ai veesi 32 ki he veesi 40. Veesi 32 ki he veesi 34, talanoa ki he koloa fakalangi, he ʻoku tafe mai pē ʻa e foʻi talanoa. Ko e hā kitautolu kau malanga, kuo pau pē ke tau foki ʻo talateu mai mei he veesi ʻuluaki, mei he vahe 12 ke tafe mai e foʻi talanoa, ʻo aʻu mai ki he talanoa e koloa fakalangi, ʻi he veesi 32 pea mo e veesi 34. ʻIkai ke tau lau pē e ngaahi veesi, hokohoko ai fai ai ʻetau fakaʻuhinga hangē pē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai. Veesi 32, naʻi fanga sipi tokosiʻi, ʻoua ʻe manavahē, he kuo finangalo ʻe homou Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga. Kiʻi foʻi lea ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi kia kitautolu, tau fetoʻoaki maʻu pē ai kaungā Kalisitiane, kiʻi foʻi lea ko e naʻi, naʻi fanga sipi. ʻA ia ko e ʻuhinga he lea fakapilitānia pe haʻu mei he lea fakaKalisi, tohi ai e Fuakava Foʻou, meimei ko e ʻuhinga ko e kiʻi meʻa, e small things, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi. Fakatokangaʻi ange ʻoku faʻu ai e punake ko eni 500, himi ʻa e Uēsiliana, 531, ʻoi naʻi toto. Tau hanga ʻo faʻu maʻu pē ko e ʻoi nai, ka ko e lea ko e naʻi. ʻA ia ko e naʻi fanga sipi tokosiʻi. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Molitoni ʻo toe hiki pē e kiʻi foʻi lea naʻi fanga. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi, ko e kiʻi tokosiʻi, pe ko e kiʻi meʻa ngali feifeiʻavale, hūfanga he fakatapu, ʻene hā mai ki hotau anga ʻetau vakai. Ka ʻoku ne fakatupu ʻe ia ha meʻa lahi. Hangē ko e talanoa ko e 531, ʻoi naʻi toto ne mahua. Ke palutu ai, ko e kiʻi toto siʻisiʻi ka ʻoku palutu ai e fuʻu maama angahala. Ko e kiʻi tulutā toto, kiʻi naʻi toto ko ē, ka ʻoku fāngota ai ʻa maama, fāngota ai e fonua. Tatau pē ia mo e kiʻi, ʻono ʻomai e fakaʻuhinga ko ē ki he veesi 32, naʻi fanga sipi tokosiʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e kiʻi niʻihi. Ko e kiʻi fanga sipi tokosiʻi. Kapau ʻe tafe hifo ʻetau talanoa pē mei he talanoa ko eni fakatupu koloa mo e loto moʻua. Mahino, ʻoku lahi māmani e loto moʻua. Lahi ʻa e fakatupu koloa maʻa e māmani matelie ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi naʻi fanga sipi, ʻoku ʻi ai e kiʻi niʻihi ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tuhu mai kia kitautolu kaungā Kalisitiane. Tau ʻamanaki he tau tui ʻoku tuhu mai e kiʻi naʻi fanga sipi tokosiʻi ko eni kiate koe pea mo au ʻoku ta taukave he tui moʻoni. ʻOku ta nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻi fanga sipi tokosiʻi, ʻoua ʻe manavahē. Hangē ko e kimuʻa he veesi 22 ki he veesi 31, ʻoua ʻe loto moʻua. ʻOua ʻe manavahē, he kuo finangalo ʻe homou Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga. Manatuʻi ko e talanoa ia e koloa fakalangi. ʻA ia ko e kiʻi naʻi fanga sipi ko e tokosiʻi, ko e kiʻi niʻihi ia ʻi he māmani ko eni. ʻO hangē ko e tui, ʻo hangē ko koe pea mo au, kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke ta fakatupu koloa ʻi māmani, ka ʻoku langa pea fakatupu ʻeta koloa ki langi. Ko koe ia ʻoku ʻuhinga, ʻoua te tau manavahē. ʻOua te tau manavahē, he kuo finangalo ʻa e Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga. ʻAtu ʻa e puleʻanga kiate koe pea mo au kaungā Kalisitiane, ʻoku ta tauhi ʻa e tui totonu, ʻoku ta tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ta tautau hota hingoa hangē ʻoku ʻasi he veesi 31 mei he veesi 13 ki he veesi 21, konga kimuʻa e vahe 12. ʻOku ʻikai ke tautau hota hingoa mo ʻeta moʻui ʻi heʻeta koloa he matelie ʻo e māmani ko eni. Ka ko hota moʻui, ʻoku ta talanoa fokotupu koloa ki langi, hangē ko ʻetau talanoa ki ai, ʻa e talanoa ko e 565. Sīsū, veesi 3, Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haʻaku sio ki he kau ka maʻu koe. Ko ʻeku maʻu kotoa ia. Ko e koloa fakalangi ia. Ē? Naʻi fanga sipi tokosiʻi. ʻUhinga ia kia kitautolu. Ē? Kiate koe pea mo au, ʻoku ta fakatupu koloa ʻi langi. Pea ʻoku ta fakaʻamu ke tau kau he kiʻi naʻi fanga sipi ko eni. Ē? Kapau ʻoku ke fanongo mai, ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke kei mahuʻingaʻia ange pē koe hoʻo koloa pea mo e lakanga pea mo e matelie ʻo e māmani ko eni, ʻunuʻunu mai ke tau kau he monūʻia he naʻi fanga sipi ko eni. He foaki maʻa kitautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e koloa ia, ʻikai ke ʻosi ia. Kae maʻu e koloa ko ia ʻi he hā? ʻI heʻetau maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tohi Tapu ia. Fai ki ai, moʻui ki ai. Maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakatokangaʻi, ko e kiʻi veesi 3 meimei ko e uho kotoa pē ia ʻo e kiʻi vahe kakato. Toenga e vahe 12, ʻa e mahuʻinga kia kitautolu, tau fakatupu koloa ʻi he koloa fakalangi. Hoko hifo ki he veesi 33 ki he 34, fakatau atu hoʻomou ngaotoa. Fakatokangaʻi, hangē ko ʻetau fakatātā, ko e hoko hifo pē eni ia veesi 13 ki he veesi 21, ʻi konga kimuʻa e vahe 12. Fakatau atu hoʻomou ngaotoa, pea fai foaki ʻaki hono totongi, ngaohi maʻa kimoutolu ha ngaahi ʻanga paʻanga ʻikai ʻosiʻosi, mo ha koloa taʻeʻunu ʻi hēvani, ko e potu ia ʻoku ʻikai ofi ai ha kaihaʻa, ʻumaʻā ha maumau ʻe haʻane. He ko e potu, veesi 34, he ko e potu ʻoku ʻi ai hoʻomou koloa, ʻe ʻi ai foki homou loto. Fakatalanoa, ko e fakatau atu hoʻomou koloa mo homou ngaotoa. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ke tau tuʻu hake kotoa pē, tau tuʻu ʻalu ʻo ʻave kotoa ʻetau koloa, kae fiekaia ʻetau fānau, ʻetau mo hotau ngaahi fāmili, mo e ngaahi kavenga ke fua. ʻIkai. Ko e talanoa ʻoku fai ʻe he ʻEiki, ke hanga ʻo fakatalatala hoʻo moʻui. Fakatalatala ho laumālie, kapau naʻe tautau hoʻo moʻui, hangē ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū he veesi 13 ki he veesi 21. Kapau naʻe tautau hoʻo moʻui, pe naʻe tuʻunga, pe naʻe tekenaki pē hoʻo moʻui ʻau ʻi hoʻo koloa, fakamatanga mei ai, hūfanga he fakatapu. Fakatalatala mei hoʻo koloa. Ē, hangē ko ʻetau talanoa, meʻa lelei ʻaupito e fakatupu koloa, ʻetau ngāue, ʻetau ʻai ʻetau fanga kiʻi pisinisi, moʻui e fakafua e ngaahi fatongia he siasi, meʻa lelei kotoa. Ka ko e meʻa ia ke tefito ai e moʻui. He ko e koloa ko ia ʻe ʻosi pē ia, ʻo hangē ko e talanoa naʻe fai ʻe Sīsū, talanoa fakatātā ʻo e tangata koloaʻia fakavalevale, ʻi he veesi 13 ki he veesi 21. Ē, talamai fakatau atu e ngāue, ʻuhinga ia mavahe mei ai. Lelei kotoa, fai kotoa, fai lelei kotoa pē ia, ka ʻoku ʻikai ko e moʻui ia. Ko e koloa mahuʻinga taha ia ke ngaohi maʻa kitautolu ha ʻanga paʻanga. Sio, fakatokangaʻi, ke ko e folofola, ngaohi ha ʻanga paʻanga ʻe ʻikai ʻosiʻosi, ha koloa taʻeʻunu ʻi hēvani. Hangē ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ko e koloa ʻanga paʻanga mo e koloa taʻeʻauha ko ia, ko ʻetau maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e mataʻikoloa ko ia. ʻA e Tohi Tapu pea mo e folofola ko ia ʻoku hā mai ai ʻa e ʻEiki, ʻoku ne hanga ʻo ne kina tataki kitautolu fakatatau mo e tataki, leads by the Holy Spirit, ki he fakamatala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Ko e potu ia, ko e feituʻu ia ʻoku langa ai mei ai ʻetau koloa. ʻA kitautolu kiʻi naʻi fanga sipi, ʻa e kiʻi tokosiʻi ʻi he uhouhonga e fuʻu laulau miliona e māmani ko eni. Ē? Kiʻi naʻi fanga sipi tokosiʻi. ʻOua ʻe manavahē. Langa hoko, fakatupu hoʻo koloa ki langi. He ko e koloa ko ē ʻoku ʻikai ke ofi ai ha kaihaʻa. ʻIkai ke ofi ai ke kai ai he ane pe he ʻumea pea mo e efu. Ē? ʻIkai, ʻikai ke ofi ai. He ko e koloa ia tuʻuloa. He ʻosi e māmani ko eni pea te ke hū ʻi faʻitoka. Hake ki he moʻui taʻengata, hake ki he kolōlia. Te ke kei fononga pē mo e mataʻikoloa ko eni. Ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Mālie lahi ʻaupito. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu. Tau fakatokangaʻi ko e moʻui, tau fakatokangaʻi e ngaahi ʻaho ni. Fetuku ʻa e mate. ʻOku ʻikai ke toe fakalaulau e mate ia, hūfanga he fakatapu, ke hangē ko e taimi ko ē kei mātuʻa pē, kau siʻi kau tangataʻeiki, kau tokavai ko eni ʻikai. ʻAlu ʻo aʻu ki he fānau iiki. Hū mai e coronavirus ia mo e ngaahi taʻau e ngaahi tafia e māmani kotoa. Mo e tā ʻoku ʻikai pē ke toe ʻaonga ha koloa ia. Pea naʻa mo e kiʻi meʻa ngāue, mo e mafai, mo e kiʻi meʻa ʻoku te maʻu he māmani, ko e tā ko e meʻa mahuʻinga taha ʻoku te maʻu he ʻaho ni. Ke te maʻu ʻa Sīsū ki heʻete moʻui. Maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻene maʻu kotoa ia. Maʻu kotoa e meʻa ʻoku ke fakaʻamu ki ai he māmani ko eni. Hoʻo ako, hoʻo ngāue, kitautolu kau talavou, kau finemui, ke kumi haʻo ʻofaʻanga, kumi haʻo kahaʻu, ʻuluaki maʻu ʻa Sīsū, ko ʻene maʻu kotoa ia. Tui ki ai. Tui ki ai. Maʻu ʻa Sīsū, ko ʻene maʻu kotoa ʻete kiʻi pisinisi, mo ʻete kiʻi ngāue, te ʻalu ki tōkanga, te fale hanga, te nofo pē ʻi ʻapi ʻo tauhi ʻapi. Maʻu ʻa Sīsū, ʻosi maʻu kotoa, ʻosi kakato ia, ʻosi ia. Te hanga pē Sīsū ia ʻo ʻomai ʻa e hala pea mo e founga, ke tataki ʻaki hotau founga he māmani ko eni. He taimi siʻi pē māmani ia ko eni. Talanoa ki ai e punake, talanoa ki ai e folofola. Māmani ko e nunu mo vete. Louʻakau, taimi siʻi pē toosi pea mae. Pongipongi, mo televave, efiafi, mae, ʻosi. Flee, ē? ʻOsi, mai māmani, ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ʻoku ʻalu e ʻaho, pea mo e kuonga, mo e māhina ki fē. Meʻa ʻoku tau ʻilo kitautolu, ʻoku tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ke tau fakatomala afe mei heʻetau kovi, teuteu hotau, fokotuʻu hotau koloa maʻa e koloa fakalangi. ʻA e koloa ko ia, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe ko e veesi 32 ia, ki he veesi 34, ʻoku tui mahuʻinga mālie. Ta hoko mai leva ki he veesi 35, ki he veesi 40. ʻA ia ʻoku hanga ʻetau fakakaveinga ia, ʻa ia ko e tamaioʻeiki faitotonu. Pe ko e tamaioʻeiki ʻoku ne teuteu ʻene moʻui. Teuteu maʻu pē ʻoku ne ʻā ʻo leʻo. Hangē pē eni ʻoku in line mai veesi 35 ki he veesi 40, pea mo e veesi 22 ki he veesi 31, talanoa ʻoua ʻe loto moʻua. ʻOua te tau hamumu mo e loto moʻua he ngaahi matelie ʻo e māmani ko eni, ka tau teuteu ʻo hangē ko e tamaioʻeiki faitotonu. Sai, veesi 35. Ko kimoutolu ke maʻu huke homou kofu, pea tutu ai pē homou maama. Ē? Sio ko e ngaahi fakatokanga eni ʻa Sīsū. Ko kimoutolu ke maʻu huke homou, pea tutu homou maama. ʻA ia mei nofo e fakakaukau e veesi 35 ko eni ʻa Luke vahe 12. Tatau ia mo e talanoa fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 25 veesi 1 ki he 13. ʻA ia ʻoku fakamatala ʻe Mātiu ki he kau fefine fai fakapotopoto ʻe toko 10, pea mo e kau fefine fai fakavalevale. Kau tāupoʻou poto mo e kau tāupoʻou vale, hangē ko ʻetau anga maheni mo ia. Kau tāupoʻou poto naʻa nau ō ʻo teuteu ʻenau ʻaiʻanga lolo, mo nau ʻā ʻo leʻo kinautolu, ko e ngaahi taimi ʻe hoko mai ai e ʻeiki taʻane ʻoku toe pē ʻenau lolo. Kau fefine fai fakavalevale, pe ko e kau tāupoʻou vale, hūfanga he fakatapu, naʻa nau nofonofo pē tokua, last minute pē, ke nau toki ō atu pē ʻo ʻomai ʻenau lolo he ofi e taimi. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko, naʻa nau tōmui, pea talamai mei loto mei he kātoa, ʻalu, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi kimoutolu. Meimei ko e nofo ia e fakakaukau e veesi 35. Ko kimoutolu ke maʻu huke homou, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e huke, ko e ʻuhinga ke tau teuteu. ʻĀ maʻu pē, tutu ai pē homou maama, ʻoua ʻe mohe, mohe fakalōleʻa. Ko e talanoa kia kitautolu kaungā Kalisitiane. Ko e mohe ke aʻu ai, ko ʻetau kiʻi mohe ʻoku talamai he pālangi, mo e fakahinohino ʻa e kau toketā, hoa pē 8. Ko ʻene maʻu pē ki he 8 feʻunga. ʻOku ʻikai ko e mohe ke mohe he poʻuli, mohe he ʻaho, mohe, fē taimi ʻoku ke lau ai e folofola. Fē taimi ʻoku tau ʻā fai ha ngāue, tau ueʻi kitautolu, tau teuteu hotau laumālie. Lotu ki he ʻEiki. Ko e talanoa ia e veesi 35, veesi 36. Pea mou tatau pea mo ha kau tangata ʻoku talitali honautolu ʻeiki, haʻane foki mei he taʻane, koeʻuhi ka aʻu mai ia ʻo tukituki, pea nau toʻo leva ia. Ē? Talamai he veesi 35, kiate kimoutolu ke mou maʻu huke, mou teuteu, ʻā maʻu pē, tutu maʻu pē maama. Veesi 36, pea mou tatau mo ha kau tangata ʻoku nau talitali, nau ʻā, ʻoku ʻikai ke nau mohe. Nau talitali pē ki honau ʻeiki, haʻane foki mai mei he taʻane. Ne foki mai koeʻuhi kuo aʻu mai pea ne ʻā hake, tukituki mai, nau ʻā hake leva toʻo leva fakaava mata. Kātoa ko e moʻui e tokotaha ʻā pea teuteu. Hangē ʻoku talanoa ki ai Maʻake vahe 13, veesi 34 ki he 36. Mou ʻā ʻo leʻo. Telia naʻa foki mai e ʻeiki taʻane ʻoku tau kei mohe pē. Foki mai e ʻeiki taʻane ʻo fakatukituki mai ke kei mohe pē, ʻikai. Ko e tamaioʻeiki faitotonu, ʻoku tamai ʻoku ne ʻā pē. He foki mai ʻa ʻene ʻeiki, ʻoku ne fakaava e matapā, he ʻoku kei ʻā pē. Ē? ʻIkai ke veesi 37, monūʻia ka ko e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻa ia ʻe ʻiloa kinautolu ʻe he ʻEiki heʻenau hāʻele mai ʻoku nau leʻo pē. Ko au ē ʻoku ou tala atu, te ne hanga ʻo huki honau kofu ʻoʻona, mo ne fakatākoto kinautolu ki he kai, ʻa ne tuʻu ʻo atu ʻo teu kai maʻanautolu. Ke tamaioʻeiki faitotonu, ke tamaioʻeiki nuʻu ʻā maʻu, ʻikai ke mohe, tutu maʻu pē ʻene maama. He ko ʻetau ngāue ʻoku tau talitali, he ʻalu ʻa e ʻEiki ki heʻene tali, kuo pau ke ne foki mai ʻo tukituki mai. Pea talamai ko e monūʻia, monūʻia ha kau tamaioʻeiki. Kaunanga, talanoa eni kia kitautolu kotoa pē. ʻE hoko mai ʻa e ʻEiki ke tukituki mai, kuo te fakaava atu e matapā. Talamai ne hāʻele mai, talamai te ne haʻu ʻo fakatākoto kinautolu, pea te ne tuʻu ʻe ia ʻo teu e kai maʻa kitautolu. Fakatokangaʻi mālie ʻaupito ki he veesi 3, ko e talanoa ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Taimi ʻe hoko mai ai, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ʻe hoko mai e ʻeiki ʻo e taʻane. Talanoa e ngaahi talanoa fakatātā ʻa Sīsū, foki mai e ʻeiki taʻane ke utu, harvest ʻene koloa. Ngaahi talanoa fakatātā kehekehe kuo fai ʻe Sīsū ʻi he ʻamanaki ke hoko mai e ʻEiki ke fakamaau e māmani ko eni. Ke maʻu, ke haʻu ʻa kinautolu ʻoku nau kei ʻā atu pē. Teuteu, teuteu honau ngaahi lau, ʻā ʻo leʻo kinautolu. Monūʻia kinautolu. Pea ko e fakaʻamu ia, kaungā Kalisitiane, ke tau kau ʻi he monūʻia ko ia ʻo e ʻaho ʻe hoko mai ai e ʻEiki. Tau kei teuteu, tau kei ʻā pē, teuteu hotau laumālie, ke fakaava e matapā, ke hāʻele mai ai, ke tau kai ʻo moemoe, pea ke maʻu atu hotau laumālie. Talamai, te ne fakakofu kinautolu, fakatokoto kinautolu, pea te ne ʻalu ʻo tuʻu ʻo ngaohi e meʻatokoni mo teuteu maʻa e kakai ʻoku nau ʻā ʻo leʻo. ʻOku nau teuteu honau ngaahi laumālie. Ē? Veesi 38, 39. Pea kapau ko hono ua ʻo e uasi ʻoku ne haʻu ai, pea ko hono tolu, ka ʻoku ne ʻilo kinautolu ʻoku nau pehē pē, pea monūʻia ka ko kinautolu. Ē? ʻAi mātuʻaki fuka talanoa eni e tamaioʻeiki faitotonu. Tamaioʻeiki ʻā ʻo leʻo maʻu pē. Kapau ko e ua ē, ko e tolu hengihengi, ʻoku ne haʻu ʻoku nau siʻi kei ʻā atu pē. Monūʻia e kakai ko ia. Monūʻia e kakai ko ia ʻoku nau ʻā pē ʻo leʻo. Veesi 39. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku mau lau ʻilo ki ai, ʻoku ne tokameaʻi ʻe he tangataʻeiki, pe ko fē ʻa e taimi ʻe haʻu ai ʻa e kaihaʻa. Pea hē ʻene leʻo ʻo ʻikai tuku hono fale ke haea. Ē? Fakatokangaʻi ʻa e veesi 39, taimi ʻoku ko e tokotaha ʻoku ʻā mo teuteu, ʻoku ne ʻā maʻu pē ʻo lapasi ʻene moʻui. Telia e taimi ʻe huʻu mai ai e kaihaʻa. Huʻu mai ai e kakai ke ne haea hotau ngaahi fale, ʻoku ʻosi ʻā pē ia ʻo teuteu. ʻOku ʻikai ko e moʻui ia ke te mohe pē pea toki haʻu pē kaihaʻa ia, haea hoto fale ʻo kaihaʻa ʻoku te kei mohe atu pē kita ia. ʻOku ʻikai ko e moʻui ia. Ko e tamaioʻeiki pe ko e kaunanga faitotonu ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻā maʻu pē ʻo leʻo. Hangē ko ʻene talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 24, folofola pē ʻa Sīsū, hiki tohi ʻa Mātiu vahe 24, veesi 43 ki he 44. ʻO hangē ʻe hoko mai e fānau tama ʻa tangata, ko e hoko mai ʻa e kaihaʻa. ʻE pehē pē ʻa ʻetau teuteu, ko e hoko mai ʻa e fānau tama, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha, ʻosi folofola pē Sīsū, naʻa mo e ʻAlo, ngata pē he Tamai, ʻoku ne ʻilo e ʻaho ʻe foki mai ai e ʻeiki taʻane mei taʻane. ʻAho ko ē hoko mai, hangē ʻe hoko mai ha kaihaʻa, ko e meʻa ke tau fai ke tau teuteu laumālie. ʻE tau ʻā ʻo leʻo. Ko e tamaioʻeiki ia mo e kaunanga faitotonu, ʻoku ne ʻā teuteu ʻo leʻo ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ha hoko mai ʻa e kaihaʻa. Pea ko e veesi fakaʻosi leva, veesi 40, ko kimoutolu foki ke mou toka teuteu. He ko e hoko mai ʻa e fānau tama ʻa tangata ʻe fai ʻi ha taimi ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ai kiate ia. Sio, tuku fakaʻosi kotoa e ngaahi ko ʻetau meʻa ke tau fai ko ʻetau teuteu. He ko e hoko mai ʻa e fānau tama ʻa tangata, ʻikai ke tau ʻilo ʻe tau. ʻOku hoko mai ha taimi ʻoku tau ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. ʻA e taimi tau, matamata pē ko e taimi ʻoku tau mohe ai. Taimi ʻoku tau, ʻikai ke ngata ai ko e taimi ʻoku tau pīsi ai he ngāue. Taimi ʻoku tau lelue fakamālohisino, taimi ʻoku tau ō, ngaahi taimi ena ʻikai pē ke tau ʻamanaki tautolu ʻe hoko mai ai ʻa e ʻEiki. ʻO hangē ko e taimi, manatuʻi ko e kaihaʻa ʻoku ne lapasi e taimi ʻoku faingamālie. He ʻikai ke haʻu e kaihaʻa ia ʻo sio mai ʻoku te nofo atu pē ʻi ʻapi, ʻoku te hū matalaʻi ʻakau pea haʻu pē ʻo fai ʻene kaihaʻa, ʻikai. ʻOku tali e kaihaʻa ke taimi ke ne palaniʻi, taimi te ke ʻalu ai ki falekoloa, taimi te ke mavahe, taimi te ke mohe ai, hū e kaihaʻa. ʻOku pehē pē hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau. ʻOku pehē pē fakamaau ʻoku tuʻunuku ki ai e māmani. ʻOku ʻikai ke ʻilo, ʻe hoko mai ʻa ha taimi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki ai. Pea naʻa mo e taimi ʻe tau ō tautolu mātuʻa ke faikava Tonga, moʻumoʻua he tā meʻa mo e inu kava mo e pōtalanoa mo e meʻa. ʻIkai ke tau ʻilo ko e hoko mai e taimi hoko mai ai e ʻEiki ia. Hoko mai ia, ʻoku te lolotonga kona ʻosi atu kita he kava Tonga mo e ngaahi, ko e hā e meʻa ʻe hoko, te ʻosi ʻilo ai pē ko e feituʻu, heʻikai monūʻia ha kakai pehē ia. Taimi ʻe hoko mai e ʻEiki, taimi ʻuhinga ai ʻoku poupouʻi ai kitautolu, ʻuhinga e taʻo pē pē ko Sīsū. Faingamālie kotoa pē ʻoku maʻu, ʻā he pongipongi, uki e lotu, lotu maʻa hoʻo fānau, ʻalu ki he ngāue, lotu, heka hoʻo meʻalele, lotu, foki he ngāue, lotu. Faingamālie hoʻatā, he te break he ngāue, ngāue, toʻo hake te kiʻi Tohi Tapu ʻo lau, lotu. Efiafi, lotu fakafāmili. ʻOku ʻi ai e ngaahi kulupu lotu tau mamata ki ai he ope mo social media ʻoku nau ʻaukai, ko e meʻa ia. Ke tau teuteu. ʻIkai ko e taimi eni ke toe fakamoleki e taimi. Tau fakatokangaʻi ange ko e toenga kātoa ʻo e ngaahi palōfisai ʻa e Tohi Tapu ʻosi fakamoʻoni. Ko e palōfisai pē tau toe he Tohi Tapu ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa māmani. ʻO kapau kuo hoko, kuo fulfill kotoa e meʻa kuo talanoa Tohi Tapu, ko e tā kuo pau ke hoko mai ʻa e fakamaau ʻa māmani. Pea kuo pau ke ko ia pē ʻoku ʻā ʻo leʻo. Pe ko hono fakamatala ʻe taha, ko ia pē ʻoku ne fakatomala, ʻoku ne afe mei heʻene kovi. Meʻa ke tau malangaʻi ʻaho ni kau malanga. Tau malangaʻi e fakaʻamu ki he kaungā Kalisitiane kotoa pē, kaungā pilikimi kotoa pē, ʻa e fakatomala ʻo afe mei heʻetau ngaahi kovi. Foki kia Sīsū, tali e moʻoni ʻa e Tohi Tapu. Fai totonu, moʻui totonu, hangē ko e tamaioʻeiki he ʻaho ni. Tamaioʻeiki pe ko e kaunanga fai totonu. Ko e ʻuhinga ʻene fai totonu, he ʻoku ʻā ʻo leʻo, ʻoku teuteu hono laumālie. He ko e fehuʻi ia kiate kitautolu, ʻoku ke teuteu, ʻoku ou teuteu maʻu pē ki he ʻaho ʻe hoko mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Pe ʻoku tau moʻua pē kitautolu he ʻamanaki ke fakatupu koloa, tau ō ʻo ngāue, houa ʻe 8, houa ʻe 2, 12 e faʻahinga pea nau overtime, meʻa lelei, tau ō ki Tonga, meʻa lelei kotoa pē ia. Ke pehē pē foki ʻetau teuteu hotau laumālie. Faingamālie kotoa pē ʻoku maʻu, ʻoua toe fakamole, ʻai ke melieʻia ange ʻetau taimi mo ʻetau moʻui he feohi mo Sīsū. Hangē ʻoku melieʻia ange ʻa māmani heʻetau tulituli ki he inu kava Tonga mo e ngaahi feohiʻanga kehekehe kotoa pē ke talanoa e hua ʻo e māmani ko eni. Melieʻia ange ʻetau moʻui he fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, he kuo vave e fakamaau. Ē? Koloa fakalangi ia. Langa ʻetau koloa, ko e koloa fakalangi, Sīsū, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa. Ka ʻoku ou maʻu koe, ko ʻeku maʻu kotoa ai. ʻIkai ke ngata ai, tamaioʻeiki fai totonu, fakalahilahi ange hotau taimi. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ou poleʻi koe ke meʻa mai. ʻOku ou poleʻi koe ke fanongo mai. Feinga ange, poleʻi ange kitautolu ke fakalahilahi ange hotau taimi ki he ʻEiki ko Sīsū. ʻEtau lau e folofola, tau nofo ki ai ʻi he ʻaho pea mo e pō. He ʻoku tau ʻilo, ko e lahi ange hotau taimi he ʻEiki, ʻoku tau hangē ko e tamaioʻeiki, pe ko e kaunanga fai totonu ko eni, ʻoku tau teuteu, tau ʻā ʻo leʻo. Beware. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e ʻaho ʻe hoko mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau kitautolu. Tauange kuo aʻu atu ʻa e folofola ko eni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke haofongi, pea haofongi hotau ngaahi ʻaho, tau ʻā, tau ʻā ʻo teuteu. Tuku ā e mohe, tuku ā e mohe fakaloli, tuku ā e fakapikopiko he lotu, pea mo e lau e folofola, ka tau ʻā, teuteu. He kuo vave ʻa e fakamaau ʻa e māmani ko eni. Teuteu, ʻikai ke ngata ai, tuai mai fakamaau ʻa e ʻOtua, vave mai mate ia kiate kitautolu. Ke tau fou tautolu ʻi faʻitoka. Ē? Teuteu, vave. Teuteu, hola ki he ʻEiki. Fakatomala, nofo ki he ʻEiki. Ko ʻetau ʻilo ko ʻetau teuteu ia he monūʻia e kakai ko ia. He te foaki maʻa kinautolu. Naʻi fanga sipi tokosiʻi. ʻOua ʻe manavahē. He foaki maʻa kitautolu e puleʻanga hēvani. ʻA e tamaioʻeiki fai totonu, mo e kaunanga fai totonu, ʻa kitautolu ʻoku tau fakatupu koloa ki langi. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ko e folofola ko eni ne ofongi homau laumālie, ne ofongi homau ngaahi ongo ʻa ke mau ʻā, ʻā ʻo teuteu homau laumālie, he ʻoku ke folofola, talamai ko e hoko mai hangē ko e hoko ʻa e kaihaʻa ʻi ha taimi ʻoku ʻikai ke mau ʻamanaki ai. Teuteu, ofongi ki ai homau fanga kiʻi fāmili, ofongi ki ai e fānau, ofongi ki ai e siasi, mau teuteu homau, ʻoua toe fakamoleki homau taimi, ʻi he ngaahi politikale mo e ngaahi taʻau fakamāmani fakafekiki mo e ngaahi meʻa ʻoku feinga e tēvolo ke fakamoleki ai homau taimi. Ka mau fakamoleki homau taimi, haʻamau teuteu homau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga kuo vave ʻa e hoko mai ʻa e ʻAfio, kuo vave ʻa e ifi e talupite ia, kuo vave hoko mai ʻa e ʻAfiona ke fakamaau kimautolu. Fakapapauʻi he ʻaho ni pē, kuo tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui, pea mau nofo ʻamanaki mo ʻemau teuteu mo ʻemau ʻā pē ʻi he ʻaho pea mo e pō ʻo teuteu. He kuo vave hoko mai ʻa e ʻAfiona, ʻio, ke mau maʻu homau kalauni, mau puleʻanga kuo ke hanga ʻo ngaohi maʻa kimautolu. Tāpuekina kinautolu siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fatongia kotoa pē mei tōkanga, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi fatongia mei he tauhi e ngaahi ʻapi, kae ʻumaʻā siʻemau fānau, ngaahi ngāueʻanga, siʻemau kau talavou, kau finemui, aʻu siʻemau fānau he ʻapiako. Tāpuekina fakataha kimautolu mo e folofola ʻo e ʻaho ni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.